Ballade casquée de la parfaite admonition. Le verbe sesquipédalier, le discours mitré, la faconde, navarroise du chevalier, à Poissy comme dans Golconde, et sourit le pleutre immonde. Mais, loin de tout bourgeois nigaud, hurle ta palabre féconde. Sois grandiloque et bousingot. Bruget, ce fameux bachelier, cultive, pour les gens du monde, quelques navets en espalier. Oh, Will, Monsieur d'Orchin-Témonde, et par rêver joue Esclarmonde. Qu'importe, fils, baise Margot, et donne à Sol, et Rosemonde. Sois grandiloque et bousingot. Décrit un geste singulier, pousse un juron admirabonde. Voici venir le timbalier, qu'à Hugo Bouchardy réponde, conquiert les îles de la Sonde, et maint royaume wisigoth, parta du Randal sans seconde, soit grandiloque et bousingot. Prince, le seigle à son ergot, d'époux vivent sur la ronde, Pécuchet tient la map monde, soit grandiloque et bousingot. Ballade de la génération artificielle. Wagner, chimiste qu'exténue, la grimoire du nécromant, distille au fond de sa cornue la salamandre et l'excrément, et le crapaud que, doctement, assaisonne la verte oseille, pour qu'elle soit clos en un moment. L'eau m'incule dans la bouteille. Catareux, il étreint la nu, fille de la belle au bois dormant, fille de la galloise charnue, du mignon et de la jument. Gautama, le renoncement absolu que ton doigt conseille, préside à cet accouchement. L'eau m'incule dans la bouteille. Plus d'avérole saugrenu, plus d'argent vif ou d'or piment. Hélène, avec sa beauté nue, intoxique le jeune amant. Ou donc, tout simplement, au coin du feu, sous une treille, puis décanter modestement. L'eau m'incule dans la bouteille. Fleur des gitons, prince charmant, non pareil à cette merveille, offerte à votre étonnement. L'eau m'incule dans la bouteille. Ballade touchant l'ignominie de la classe moyenne. Croûte levée marmiteux, de Nevers, de Chartres ou de Tulle, spatalo-synède piteux, couvert de galles et de pustules. Ce bourgeois qui récapitule, est en ladre, mais folichon. Le quantum de votre sportule, c'est de la viande de cochon. Philistins gâteux, ce sont eux, les miteux, que chacun gratule, malgré leurs gestes comateux, leur ventre et leurs doigts en spatule. Gazons ceci de quelques tuiles, aux pétrones, faut un bouchon quotidien dans leur fistule. C'est de la viande de cochon. Tous, notaires galipoteux, monteurs de couilles de pendule, dentistes, avoués quinteux, tous, le jobard et l'incrédule,
viole, moyennant cédule, et tous, pour ne payer Fanchon, citent les devoirs de Marquetulle. C'est de la viande de cochon. Remède, singe de Catulle, Paul Gébard et Madame Chon, Nana Saïb et Samantule, c'est de la viande de cochon. Balade sur la férocité d'Andouille. Loup-garou, strige et harpie, d'aucuns ont un mufle camard, chez d'autres le groin copie, estramasson ou braquemar. Tampouze, lion de Saint-Marc, amphiptère jamais bredouille, croquis aux pinces de homard, qui pluait mot piteux. Andouille, agresse les champs sarupis, babot vêtu de poulmard, fan aux yeux clairs et malpis, cacique de Gustave Aimard. Les cauchemars coûtent comard, extasie la bonne douille, mais du brocolac au jumard, qui pluait mot piteux, l'andouille. Chimère au sable accroupi, d'un cagneux supputant le marque, du teston de la hopie. Aussi, malgré Pline et Lamarque, entre Suresnes et Clamart, voici l'étrange Niguedouille, Frémine avec son Gallimard, qui pluait mopiteux, l'andouille. Prince, Banneret, Jacquemart, Ferlampier, Croque, Fredouille, riflant douillet sur le trimar, qui plus est mopiteux, l'andouille. Balade à mes amis de Toulouse pour leur remettre en goût les friandises qu'on y sert. Du Capitole à Saint-Aubin, la ville où bon fils se gangrène est accueillante pour l'Aubin. Dans ses murs de briques, la reine, Ranahilde, jadis fut reine. Les princes du Tranchelard brillent toujours en cette arène. On mange du veau chez Allard, foin du Puchereau Maugrabin, des sterlets du Volga, du Rhin, de ces aigrouses qu'offre un larbin, et des tragopans de l'Ukraine. Racca sur l'huître de Murène, sur l'huître pareil au mollard, sur la banane et la migraine. On mange du veau chez Allard. Viennent le Puchot Coquebin et la méritrice foraine. Ces gens ont-ils l'ordre du bain? Et chez Rubin et sa marraine, il sait que la jeunesse apprenne à conspuer royer collard. Parmi les coupes de Suresnes, on mange du veau chez Allard. Prince trop gavé de murène, se mettre que sinistre à l'art, et ragoût à l'huile de frêne, on mange du veau chez Allard. Balade pour se conjouir avec le petit centre. Touronnais, sur le tympanon, sur le ficli d'assassine, sur la peau de zèbre au danon, et sur le hautbois qui dessine
main fantasme de Bécassine, hurlons, tel Pampignon le franc, tel un buteur dans sa piscine, le commerce des veaux reprend. Palme, discours et gonfano, tricolore, oh la capucine, que porte au creux de son fanon la mairesse chère à Lucine. Elle est bovine, elle est porcine, elle raffole du hareng. Son époux la nomme Alphonsine. Le commerce des veaux reprend. Babouiné comme un guenot, ce préfet chauve nous bassine. Il parle, je crois, de Zénon et déclame un vers de Racine. Pour le guérir, quelle racine, quel baisoir malodorant. Dis-nous, pasteur, quelle vaccine le commerce des veaux reprend. Prince, notre soula est grand, posé devant claire fascine, belle spatule vervicine, le commerce des veaux reprend. Ballade sur le propos d'immanente syphilis. Du noble avril musqué de lilas blanc, ardeaux paillards ne chôment la nuitée. Mâles braguettes et robustes élans gardent au bois pucelle à mignoter. Jouvence et trame nasile à galeter, un doux combat pâme sur les coussins, ton flanc menu, Bérangère, et tes seins, jusqu'au temps que vendange soit mère. Or, en ces jours lugubres et malsains, amour s'enfuit, mais vérole demeure. L'ambasicoette ou harnais trop collant cherche, par les carrefours, sa pâtée. Nourrit Vénus, les mornes icoglant. Ce pendant que Matrule d'osité ouvre au cafard la porte assermentée. Là, nonobstant baudruche et vaccin, durable ennui croît des plaisirs succincts. Au bord du Guadalquivir et de l'Eure, il faut prendre conseil des médecins. Amour s'enfuit, mais vérole demeure. Main prurigo végète sur vos flancs, humeur péquante à votre chair gâtée, jeune héros des entretiens brûlants, que l'hydrargire et l'iode empoté lave ce don cruel d'épiméthée. Robe par lui chez les dieux assassins. Vivez encore pour te jouer larcin, et Priapus vous garde de la malheur. Et Bableska, des lopes, des roussins. Amour s'enfuit, mais Vérole demeure. Prince d'amour que fêtent les buxins, imitez la continence des saints. Mousse d'or et gravez la chante-pleurs, de volontiers nos trècheurs de vos seins. Amour s'enfuit, mais Vérole demeure. Ballade du marchand d'Orviétan. Voici la rue et le plantain, le jus de taupe et la mer d'oie. Voici la graisse de putain, le cloporte, le verre à soie et le bol que Fagon emploie. Si la bête du Gévaudan, le colofiel de la Baudroie, voici les pieds de Péladan. Reniflez un peu, ni le teint, ni la peau d'Espagne ou ce choix, l'orgueil ducal d'un blanc éteint, ni l'ambre, ni l'huile de foie que l'Islande à Barès envoie.
ni tes narcisses iridants. Ô humain n'offre tant de joie, voici les pieds de Péladan. Quel charme ignoré du bottin envoûte l'amoureuse proie. Nebo l'a dit à Trissotin. Donc, lâchez un peu la courroie de votre bourse et que l'on moie, pour que Bachelet, à son dame, livre hommage la petite oie. Voici les pieds de Péladan, prince d'Elseneur de Troie. Je suis l'œuvre d'Adolphe Adam, et ces baumes que je déploie, voici les pieds de Péladan. Ballade pour s'enquérir du sieur Albert Jounet. D'où vient cette thaumaturge pour les vieilles gaupes claudicantes? De Stockholm ou de Visapur, ou de Nancy que tu fréquentes? Barès aux lèvres éloquentes, sort-il de Tarbes ou de Java? Place-t-il du vin, des toquantes? Jounet Pochard d'Ia des vins? A-t-il, un soir de Yom Kippour, envoûté le bouc aux bacchantes, et sous les gibets, Haraspur, Yorick, fané de Visicante, aigre moine et des acanthes? Quel Brahmaputra l'abreuva, quel Libfomilch, quels alicantes, Jounet Pochard d'Iodeva. Le gong, l'archilute, le tambour, mugissent toutefois et cantent. J'ai pas pu lui lit à rebours. Saigner ses tempes coruscantes, de fleurs marquises et pacantes. Même, octroyer quelques lin va, ce bon zoni des cruscantes. Jounet Pochard d'Iadeva. Psar n'est beau, puisque tu décantes. L'escafignon cher à Siva, des grises en ses odeurs piquantes. Jounet Pochard d'Iadeva. Ballade des ballades. Tel Macrobe, ce doux gaga, déjà trop mûr pour Proserpine, tel Nana Saïb Kelaga, la béate chauve et rupine. Tancrède, Marseillais, opine, et propage ce rythme con, en grosse comme une lapine. Tancrède machin est un sot. La ballade, ô cieux, quel zinc a celui qui plante cette épine? Point n'est besoin de seringa, de violettes cisalpines. Tancrède à la face poupine, il estime la mer picon. La mouche fuit quand il jaspine. Tancrède machin est un sot. Du fleuve Amazon au Volga, d'Anières à l'île Philippine, quel primate se distingua, plus que Tancrède dans la rapine, oraculaire et turlupine? Que gardé soit-il du boucon, de l'arsenic, de l'atropine? Tancrède machin est un sot. Prince, ton vengeance vulpine craint les dogues et le faucon. Besogne de rue, mangez popine. Tancrède machin est un sot.
Ballade cacorime de l'harmonieuse vicomtesse. Au chant des luttes et du quinor, Gabriel, tout en or, épelle. Ô combien sauve ténor, la séquence et l'hymne si belle. Tout près de lui, sur l'escabelle, un marlot de chef démuni répond Amen, tandis que belle, Madame veuve Pranzini. Quadragénaire mutine, or, elle est vicomtesse et rappelle, quant au chlorose, Gévanor. Comme figue mûre qu'on pèle, comme raisin dans le coupe, elle sécrète un mucus infini. À l'odeur des pieds, Isabelle, Madame veuve Pranzini. Dans Bullier, où sont les connards? Au Gobelin, à la chapelle, ses yeux trouvent le Kohinoor. Rognon du ton est belle, pain d'Atis, mais avant si belle. Pour ce elle jute en main garnie, la tresse si devant Colombelle, Madame veuve Pranzini. Prince, ton maître de chapelle, préfère Bach à Rossini, mais vers l'inflammatus, compelle Madame veuve Pranzini. Ballade confraternelle pour servir l'histoire des lettres françaises. Orsu, venez, gens de plume et de cordes, pauvres d'esprit, cacographes, soireux, blavets, meilleurs dont la tripe déborde, chansors égales aux poitrassons affreux, et Wolf le nuque, et Mermèche le lépreux. Montrez-vous sur les foules étonnées, Cabot, Sagouin, lécheur de Périnée. Atolite porta, aussitôt des, former des cœurs et des panathénées. C'est Mézorois qui torche le bidet. Tel qu'un dieu fit, en sa miséricorde, imperméable hostile, gros foireux, qui des dieux à l'âme le seul exorde, à Jalbert, comme un fessier plantureux, haut le cap, marche à l'ombre de ses preux. Sur les fanons aux lances adornées, Albert Delpy, louche des deux cornets, et Jean Rameau, très innocent baudet, clame des vers pour 2 ou 3 guinées. C'est Mézora qui torche les bidets. Monsieur Papus, qu'il ne faut pas qu'on morde, fait voir la lune aux pentes généreux. Ave, Drummond, sous une chemise horde, le péladan et ses pieds butireux, item sarcé, du genre macareux. Paul Alexis, en phrase plus tournée, mène à Lesbos les gotons surannés. Noël, monsieur, Noël devant cadet, peptone des gastralgiques dîners. C'est Mézora qui torche le bidet. Prince fameux chez les momentanés, soldat que son régiment éludait, compilateur de sang macaronné. Baron aussi, depuis quelques années, c'est Mézorois qui torche le bidet. Si tu veux, prenons un fiacre, vert comme un champ de hautbois. Nous ferons le simulacre des gens urfs qui vont au bois. Les taillis sont pleins de sources, fraîches sous les parasols. Viens, nous risquerons aux courses quelques pièces de sans-sol. Allons-nous-en, l'ombre est douce, le ciel est bleu, sur la mousse,
Hippolyte mâche du veau. Il convient que tu t'attifes pour humer, près des fortifs, les encens du renouveau. Dîner champêtre. Entre les sièges où des garçons volontaires entassent leurs chalands parmi les boulingrins, la famille fessard, avec des airs sereins, discute longuement les tables solitaires. La demoiselle a mis un chapeau rouge vif, dont s'honore le bon faiseur de sa commune. Et Madame Fessard, un peu amasse et brune, porte une robe loutre avec des reflets d'ifs. Enfin, ils sont assis, et le père commande des écrevisses, du potage au lait d'amande, toutes choses dont il rêvait depuis longtemps. Et, dans le ciel, couleur de turquoise fanée, il voit les songes bleus quand ses esprits flottants fait naître l'ampleur des truites saumonnées. Ouais. Ce qui fait que l'ancien bandagiste renie, le comptoir dans le faste alléchait les passants, c'est son jardin d'Auteuil où, veuve de tout encens, les ignares ont l'air d'être en tôle vernie. C'est là qu'il vient, le soir, goûter l'air aromal et, dans sa rocking chair, en veston de flanelle, aspirer les senteurs qui penchent sur Grenelle, les fabriques de juifs et de noirs animales. Bien que libre penseur et franc-maçon, il juge le Dieu propice qui lui donna ce refuge, où se meurt un cyprin émis la pièce d'eau. Oh, dans la tour mauresque aux lanternes chinoises, tout en lui préparant du sirop de framboise, sa demoiselle chante un couplet de Nadeau. Barcarolle. Sur le petit bateau-mouche, les bourgeois sont entassés, avec les enfants qu'on mouche, qu'on ne mouche pas assez. Combien qu'autour de la Seine regorge de chiens crevés. Ils jugent la brise saine, on les bien encore rêvés. Et mesdames, leurs épouses, plus laides que des empouses, affirment qu'il fait grand chaud, et s'épaulent sans entrave à des Japonais, très graves, dans leur complet de gaucho. Hydrothérapie. Le vieux monsieur, pour prendre une douche ascendante, a couronné son chef d'un casque d'Hidalgo, qui, malgré sa bedaine ample et son lumbago, lui donne un certain air de famille avec Dante. Et si ses membres courts et sa vertèbre à point,
traversent l'appareil des tuyaux et des lances, tandis que des masseurs tout gonflés d'insolence frottent aux gants de crin son dos l'acné point. Oh, l'eau froide! Oh, la bonne et rare panacée, qui, seule, raffermit la charpente lassée, et le protoplasma des sénateurs pesants. Voici que, dans la rue, au sortir de sa douche, le vieux monsieur qu'on sait un magistrat farouche tient des propos grivois aux filles de 12 ans. En Israël, la tribu Salomon du faubourg Saint-Antoine, autour du Père Long, brocanteur vénéré, canoniquement rompt l'azime consacré et biberonne sans crever le péritoine. Tous bien honnêtes, les Judites, pleines de foi, dans un garni voisin sèchent les militaires, et leurs mâles, par les urinoirs solitaires, sur des chrétiens paillards vengent l'antique loi. Or, ce soir, comme il est écrit au Lévitique, ils ont baffré l'agneau sans tache en la boutique, des ponts lorgnettes et des clous des assortis. Et les yeux trônés et circonflexes, au teint puce, avec les femmes, le bétail et le petit, chantent le sabbat qui rogna leur prépuce. Quartier latin. Dans le bar où jamais le parfum des brevets ne dissipa l'odeur de vomi qui la navre, triomphent les appâts de la mère cadavre, dont le nom est fameux jusque chez les Owa. Brune, elle fut jadis vantée entre les brunes, tant que son souvenir au Vauxhall est resté, et c'est toujours avec beaucoup de dignité qu'elle rince le zinc, si détaille les prunes. À ces causes, son cabaret s'emplit. Le soir, de futurs avoués, trop heureux de sursoir, quelque temps l'étude inepte des digestes. Des valaques, des riverains du fleuve Amour, s'acoquinent avec des potards indigestes, qui s'y viennent former aux choses de l'amour. Musée du Louvre. 5 heures. Les gardiens en manteau vert, joyeux, de s'évader enfin d'au milieu des chefs-d'œuvre, expulsent les bourgeois qui ahurient la manœuvre. Et les rouges Yankees écarquillant leurs yeux. Ces voyageurs ont des waterproof d'un gris jaune, avec des brodequins en allée en bateau. Devant Rubens, devant Rembrandt, devant Watteau, ils s'arrêtent pour consulter le guide Johann. Mais l'antique pucelle au turban de vizir, impassible, subit l'attouchement du groupe. Ces Anglaises sont des lichens viennent moisir. Ondule vers le sol, car sur une soucoupe, elle se penche pour fignoler à loisir les noces de Cana qu'elle peint à la loupe.
place des Victoires. Les femmes laides qui déchiffrent des sonates sortent de chez Erard. Concert terminé, et sur le trottoir gras, elles heurtent Priné, offrant au plus offrant l'or de ses fausses nattes. Elles viennent tuer la Ladislas à la pointe. Pianiste hongrois que le Figaro vante, et tout en se disant du mal de leur servante, elle tranche un cas douteux de contrepoint. Et M. Résignac et la force manque les suivent, approuvant de leur chef déjà mûr. Ils eussent préféré le moindre saltimbanque. Leur silhouette court, falote, au ras d'un mur. Cependant que Louis, le vainqueur de Namur, s'assomme à regarder les portes de la banque. À marier. Est-ce une cangue? Est-ce un carcan qui lui tient le col de la sorte? Est-ce une peau de bête morte, son collet de vague astracan? Elle parut au monde quand Monsieur Chevreul sortait de page, et la laine qu'elle propage mettrait en fuite le grand camp. Pour le margiard et le cacique, elle teignit sa hure ainsi que l'or grisonnant de ses cheveux. Tels les maquignons dans les foires, à force de vésicatoires, maquillent un bidet morveux. Qu'aurais-je? Claudicator ayant découvert qu'il existe des comtesses ailleurs qu'au roman de Balzac, à chausser des gants paille et revêtu le frac. On le prendrait, tant il est beau, pour un dentiste. Jadis poitard, expert à triturer les bols, il rêvait, dédaignant le nom d'apothicaire, à des infolios connus d'Upsal au Caire, et ses dormirs furent tentés par les kobolds. Maintenant, les féroces et la bouche crispée, il récite devant l'indulgence attroupée des vieilles dames aux appâts gélatineux. Mais, surprenant effet des rimes qui la collent, nonobstant la rigueur des corsets et des nœuds, sa voix fait tressaillir tous ces baquets de colle. Sur champ d'or. Certes, M. Benoît approuve les gens qui ont lu Voltaire et sont aux jésuites adverses. Il pense. Il est idoine aux longues controverses. Il déprise le moine et le teriyaki. Même il fut orateur d'une loge écossaise. Toutefois, car sa légitime croit en Dieu, le petit Benoît, voile blanc, ruban bleu, communia. Ça fait qu'on boit main litre à 16. Chez le bistrot, parmi les bancs en poicré, le billard somnolent et le garçon vautré trônent la pucelette aux gants de philoselle. Or, Benoît qui s'émèche et tourne au calotin montre quelque plaisir d'avoir vu, ce matin, l'hymen du fils unique et de sa demoiselle.
15 centimes. L'œil vert et le nez de pustules fleuries. Sous l'effrayant amas de son bonnet à coque, le buraliste, au seuil de l'odorant abri, exhale sa douleur en morne soliloque. Injuste sort, devant cet odéon banal, me faudrait-il, sans cesse, aux heures taciturnes, offrir au vieux monsieur des carrés de journal, ô Casimir, tandis que sonnent tes coturnes? Moi qui connus Ponsard et fus scribe, au regret, dois-je rincer l'amphore où le client s'épanche, malpropre par les bourgeois autant que des gorets, et cuire ma boubouille au fond des lieux secrets, sans connaître jamais l'espoir d'un beau dimanche? Dieu, que ne suis-je assise à l'ombre des forêts? Rue de la Clé. Coco dit tape à l'œil, professeur de savate, camelot et dompteur de caniche, ayant, sur quelques pentes aussi lourdeaux que flamboyants, prélevé le mouchoir, la bourse ou la cravate, est dans les fers. Le désespoir règne parmi, tant d'épouses qu'il a servi à sa conquête, et ces dames du Chabanais font une quête, que soit d'un peu d'or son courage affermi. Mais, enclin au repos que lui fait Pélagie, le petit homme anémié se réfugie près des conspirateurs dont brille cet endroit. Et, fier de ressusciter les mégots qui l'impètrent, chez les poètes et chez les docteurs en droit, il savoure l'orgueil de voir des gens de lettres. Initiation. À Saint-Mandé, parmi les badauds hésitants, le cornac loue avec pudeur sa marchandise. Une Vénus d'un poids énorme et, qu'on le dise, montrée aux hommes seuls de plus de 18 ans. Des militaires, des loustiques entre deux âges, pénètrent, soucieux du boniment complet, sous la tente où, massive et fidèle aux usages, la dame, en tutu rose, exhibe son mollet. Seul un potache ému de cette place mature, gigantale, pour voir des pieds à la ceinture, allonge un supplément dans le bassinet gras. Et tandis que, penaud, vers l'estrade il s'amène, d'un accent maternel et doux, le phénomène lui dit « Tu peux toucher, monsieur, ça ne mord pas. » Complainte en forme d'élégie, touchant l'absence de métal, par quoi l'auteur est incommodé. Je suis nu comme un sans-chemise, qui n'aurait pas de suspensoire. Hélas, je manque de mise, pour bluffer au poker, le soir. Des demoiselles incongrues qui, dans l'espoir de faire un vieux, stationnent au coin des rues. Sur moi, ne jette plus les yeux. Pour moi, le vomi en squelette
et les gargotiers irrités enguirlandent sa côtelette d'un cresson d'incivilité. Ces Bordeaux auxquels tu veux croire, explorateur des tours Eiffel, n'abreuvent plus ma triste poire, et qui me refuse du sel. Vous qui jamais ne vous privâtes des luxes les plus onéreux, qui buvez des copaïvates pour vos accidents amoureux, ô Philistins de toute robe, économistes et cornards, dites quel océan dérobe le clair lingot parmi les nards, où se cachent les effigies qui, sur des écus variés, constatent les pathologies des potentats avariés, où les républiques augustes, mais à poil, inscrivant des lois sur l'or des louis d'or, très juste, quand arrivent les fins de mois. Dis, le sais-tu, Clément Ciseur, dont les fleurs auraient-tu le don de réjouir Ictiosaure, d'estomaquer Iguanodo? Et toi, Sarcé, Bédène vaste, recteur de tous les Odéons, Sarcé, ton Apollo dévaste, l'âme des vieux accordéons. Mais saviez-vous, honnête, le maître, toi, Jean Rameau, qui fait des vers, pentamètre, dont chaque maître, comme toi, marche de travers? J'irai, fils en Patagonie, chercher ce ringol. Oui, j'irai, sur la grande mer infinie, car mon crédit est délabré. Et je préfère vos aguets, anthropophages batailleurs, aux réclamations peu gaies, des mastoquets et des tailleurs. Intimité. Or, Marfa Bableska trônait en robe verte. C'était bien peu de temps après la découverte du téléphone et des pastilles Gérodel. La Marfa paraissait un sujet de bordel. Ce néanmoins, et faisant trêve à leur tapage, les pessimistes et les rimailleurs, quelle page, ornaient ces vendredis tumultueusement. Et Marfa, qui goûtait des monceaux d'agréments, popinait au barin, luxe cardinalis. Elle dormait sous des tapis de haute lisse, et le Michet, qu'il fût Falstaff ou bien Hotspur, trouvait sous sa toilette un bidet d'argent pur. On la payait 3 francs, jusqu'à 4 même. Pour un tel prix, Fanchon qui d'aventure même, fréquenterait avec le plus obscène de juifs. Les bails de la dame étaient pleines de suif, et le beurre inondait ses épinards. On dit que, pour les reins affaiblis du magistrat sadique et le contentement des chanoines pensus, tel flagellant secret par ses mains était su. Le pianiste soudit-toi que chacun gifle, pour l'amour d'elle eût assumé quelques mornifles. Nonobstant les garçons du café roi, Baju, le stupide Baju qui dit « J'y joue. » C'est Anatole, si Baju, que l'on encense, tripudiait, affolé de concupiscence, quand elle éructait sur un chaudron de Gaveau. C'est pourquoi j'écris l'art d'accommoder le veau. Stance pour le nouvel an. La belle dame de Paris trottine par le brouillard gris du matin à pas de souris.
son manchon de loutre ou d'hermine, sur son nez rose, elle chemine, d'une façon leste et gamine. Le trottoir est un lac gelé, où son talon ensorcelé semble un papillon sur le blé. Point d'atour ni de fanfreluche, mais pour braver les coqueluches, la gamme sombre des peluches. La voilette rouge sur ses cheveux d'avoine mal lissés, mais des tons de pourpre foncé. Les climanes et les herlines, sur les potiches insolines, du même air croquent des pralines. La printanière blondeur de sa gorgerette à l'odeur amène de l'iris pordeur. Et son fin museau de belette rit à souhait par la palette de fragonard ou de willette. Depuis le gymnase où renaît chaque soir M. Georges Honnet, jusqu'à Peters, on la connaît. Les hommes graves, par centaines, gantent leur plus belle mitaine pour escorter ses prétentaines. Hé, surgissante, c'est doux, ce vieux coureur de guilledou, le soleil et un baiser son cou. Or, cette dame qui s'avance est celle qui, pour redevance, nous apporte deuil ou chevance. Au guilan neuf, le haut en fleurs, le Christmas à la chandeleur s'épanouit, en sorceleur. Les rois des terres levantines, au porcheron chantent matines, et chubornent les valentines. La bûche flambe, au guilan neuf, tel un oisillon de son œuf. L'heure s'échappe, 3, 6, 9, 12, et la flamme ranimée, à travers la rose fumée, exhale une âme parfumée. L'espérance donne du corps, et, sur l'acier qui vibre encore, fait teinter son cothurne d'or. Oh, madame la jeune année, par vous me soit encore donnée une fleur de ma fleur fanée. Pour avoir repos et sous là, faites germer en mon cœur là, le regard des premiers lilas. Le limaçon. Ainsi naissance de l'humide d'argent aquile, la glauque vision des possibilités, où s'insurgent, par telles phrases abritées, les désirs verts de la baignoire renoncule. Morsure extasiant l'injurieux calcul, voici l'or impollu des corolles athées, choir sans trêve, néant des sphinges galatées, et vers les nirvanas, au lyre, ton recul. La mort est un vainqueur loyal et redoutable, au vénéneux festin où Claudius s'attable, un baleine nage en la saumure des bassins. Mais, tandis que l'abject amphictyon expire, éclos, nouvel l'orgueil de votre pourpre, au sein, le lieu ophélial orchestré pour Shakespeare. Virgo Fellatrix, la chasuble des apostoles, dans le cristal incendié, flamboie. Un cœur supplicié attend, vierge, que tu t'extoles. Dors fin la lune, sous ton pied, aux accents des luttes, des citoles, l'ange, saint de saintes étoiles, chante l'amour, oh Philae. Canonique, mystique, unique, hors du triptyque, ta tunique,
verse l'âme des paradis. Toi, la pudibonde, sans nul macule, j'ouvre la lunule des ostensoirs où tu splendis. Distique, mou, la chauve-souris à l'aile brune danse grotesquement sur la lune. Galope le lièvre, la rainette verte pousse un mi de clarinette. Et, dans les fragrances du silence, la nuit aux cheveux d'or se balance. Rousse, de basal matifé, l'abricotier bleu t'est décoiffé. Ton ventre, le nénuphar obscène, a pipé ma chair comme une scène. Et je chois sur le gazon des cendres, oh, les défaillances lactescentes. Un chiroptère à l'aile indécise, fuit la nuit où Célène est assise. Dormir, le lièvre, en des champs d'ivraie, lamente la sorcière et leurs frais. Moi, tout seul, comme l'onocrotal, m'imbibe l'extase digitale. Parabase symbolique, dans la manière des plus accrédités rimeurs de ce temps-ci. Pour un exode gagaïque, nous nous embarquerons en la, jonque de plates mosaïques, sur l'étang vert du ton de la. Le trombone fauve, à coulisses, pleure l'hymen du nénuphar, et les délices des lys, innocence, oh le premier phare. La brique cède à la turquoise, dans l'occidentale splendeur. Tour chinoise, rive narquoise, monte et champ noir de verdeur. La lune, lui, hors de sa cage, l'ibis qu'on écrimine à tort, fuit le sinistre marécage, hanté du noir bombinator. Et dans la vasque où la cuscute mire ses pistils gracieux, le croissant d'or fin répercute la courbe exquise de tes yeux.